Linguae Latinae his novissimis decenniis in America septentrionali valde crebit. Et sunt variae causae cur hoc sit factum. Primum, magistratus publici invenerunt discipulos multo melius omnes linguas discere atque ipsam linguam Anglicam, si antea elementa linguae Latinae funditus didicerint. Deinde, plures Americani nunc quam antea credunt linguam Latinam ad radices cultus sui pertinere. Origine Italus est. Quid de illis hominibus qui fortasse haberi possunt boni homines? Summi est momenti praesertim hoc ipso tempore, quo humanitas ipsa periclitatur et exstat in vita hominum quaedam vacuitas, et quamquam technologia summopere pollet, ita ut cunetur hominem vel immortalem efficere, utcumque haec technologia non potest hominem felicitate et beatitudine vera imbuere, et manet quaedam inanitas, et quamquam possidemus multa instrumenta technica, non sumus felices, quamquam loquimur telephonis gestabilibus, non possumus proximum bene intellegere, non possumus communicare. Necesse est redire ad veras origines humanitatis et fortasse redire ad aetatem renatarum litterarum, ad aetatem humanismi, et quoque ad humanismum saeculi 12. Ipsa in hoc conventu locuta sum de Renascentia saeculi 12. Redire et investigare omnes illos impetus humanos, qui conantur vitam hominum reapse sensu quodam vero implere. Agitur ergo de altera epistula quam Plinius Tacito misit. Tacitus enim, dum scribit historias, voluit etiam commemorare mortem avunculi Plinii, id est Plinii Maioris. Fuge, fuge, tu es iuvenis, ego sum iam provecta aetate, nolo te remorari, tu fugias et salutem pete. Posse enim iuvenem, se et annis et corpore gravem, bene morituram, si mihi causa mortis non fuisset. O ego nolo esse causa mortis tuae, fugias, bene moriar ego, si scivero te esse salvum. Ego contra salvum me nisi una non futurum. Ego non servabo vitam meam relicta te hic, tantummodo si mecum veneris, potero viam salutis quaerere. Dein manum eius amplexus addere gratum collo. Paret egre, incusatque se quod me moretur. O, ego sum tam lenta, et tu debes currere. Ter virum fortem atque fortunatum et forma regia, tum bellatorem Mars audasit dicere, neque equiparare suas virtutes ad tuas. Quaemne ego servavi in campis Urculonis, ubi Bumbumacide Clitum Stearidis Arcides erat imperator summus Neptuni nepos? Memini, nempe illum dicis cum armis aurис, cuius tu legiones difflavisti? Istuc quidem edepol nihil est. Nihil ercle hoc quidem est, praeut periuronem ego me mancubio dabo. Nisi unum epitirum estur insanum bene. Rapide, sublime! Obsecro ercle, periplectomene te! Ah, vide, ut istic Ubi sit acutus prope culter, Cario? Quin iamdudum gestit meco hoc abdomen adimere, ut faciam in collo pendeant crepundi. Ah, perii, perii! Ah, audi etiam numero hoc dicis! Iamne in hominem involo? Immo etiam prius verberetur fustibus! Vultum quidem!